arkadaşlar. Bugün Scare Teacher'a yeni tuzaklar kuruyoruz. Şu anda ne yapacağız? Şu anda bizden ağaç testeresi bulmamızı istiyor. Ağaç testeresini bulduktan sonra Scare Teacher'ın oturduğu sandalyenin ayağını keseceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda testereyi bulmaya gidiyoruz. Testere evin dışındaki kilerdeki. Scare Teacher şu an havuzun başında spor yapıyor. Güzelleşmek için spor yapıyor arkadaşlar. Çok güzelmiş gibi. Şimdi gidiyoruz. Evet, testereyi bulmaya gidiyoruz. Ama bence Jinacığım o içeri girdikten sonra git, çünkü karşılaşacaksınız. Bak, havuzun orada. Çabuk kaç. Dibinde değil kızım ya. Dibinde değil, o arka tarafta. Oraya gideceksen git havuzun yani. Orada. Tamam, şimdi mutfaktan eve girdi. Biz şimdi kilere doğru gidiyoruz. Şimdi kiler ne taraftaydı? Ay, kapanık koymuş. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Şimdi nerede? Kızım, içeri girdikten sonra arkadan dolansaydın ya. Yok. Buradan mı gireceksin? Dolanacağım. Evet. Hemen testereyi alıyoruz arkadaşlar. Evet. Scare Teacher nereye gidiyor? Oraya Şimdi buradan gidiyor, kilere mutfakta. gelme... Ha, yok. Mutfağa mı gitti? Arkadaşlar şimdi sandalyenin ayağını kesmeye gidiyoruz. Ama hangi sandalye ya? Evin içinde nerede oturuyor bu kadın? Gidiyoruz arkadaşlar. Geziyor şu an içeride. Şuradan çıkamıyor muyuz zindan? Şurada bir merdiven vardı. Şezlongun ayağı değil anneciğim ya. Ya neresini keseceğim ben? Şezlong değil bence. Kesebildin mi? Bir kes bakayım. Değil mi? Tamam. Ama kaç tane şezlong var? Öbürünü de kes bari. Bak, hala kesmeni istiyor. O değil. Arkadaşlar şimdi şezlongun ayağını kesti. Sandalyenin ayağını keseceksin. Chair diyor. Acaba o testereyi yine bulacağız mı? Hayır, şu anda tekrardan kesmeni istiyor senden. Testere bizde zaten. Testere yok. Çünkü bizde değil mi? Tam birincisini yanlış yaptın. Şimdi Scare Teacher gidecek, oturacak ve olmayacak. Çünkü sandalyenin ayağını kesecektik Jindacığım. Bakalım arkadaşlar, belki de oturur. Şimdi nereye geliyor? Jinda dışarı çıkıyor. Bence havuzun oraya gelecek. Evet. Neredesin? Jinda kaç. Eyvah. Geliyor arkadaşlar. Kovalıyor şu an. Jinda nereden kaçacağız? Evin içine gireceğim. Nasıl gireceksin? O da girecek eve. Sandalye olayı yalan oldu arkadaşlar. Evin içine girmişken keserim. Jindacığım hemen koş. Şuradan çık. Evin içine girme bence. Şuradan çık, bahçeden çık. Allah'ım, bu kız beni delirtiyor. Merdivenden yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. O da merdivenden çıktı. Yukarı geliyor şu anda. Ters köşe yaptık. Bye Scare Teacher, sen yukarıda bizi daha çok ararsın. Dur bakalım, gitsin. Hala koşuyor arkadaşlar, bizi bulacağını zannediyor. Biz kaçtık bile. Scare Teacher'a çatıda yarıyor. Çatıda şu an arkadaşlar. El sağlıyoruz ona burada. Evet, şimdi nereye gidiyor? İçeri giriyor, bizi bulamadı. Jindacığım şu an üst katta. Anahtarı alalım mı? Anahtar paspasın altında değil mi? Anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Kapıyı açıyoruz. Hayır, bu bunun anahtarı değil. Evet, Scare Teacher şu an nerede? Attım gitti. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu ne? Anahtar mı? Anahtar. Tamam, demek ki bu anahtarla açılıyor. Evet, Scare Teacher şu an yukarıda, kendi odasında. Bu da mı açmıyor? Açtı arkadaşlar. Ayı kapanı alıyorsun. Alalım. Koy koltuğun üstüne ya. Aşağı mı geliyor? Nerede? Banyoya girdi. Yok. Dur. Anneciğim, ne yapıyorsun? Scare Teacher'dan Evin içine ayı kapanı koyuyor ya. Ne yaptın? Jinda bence bahçeye geliyor. Bahçede şu anda. Çıksana kızım, gelecek şimdi. Havuzun orada şu anda. Girişim kötü ama dönüşüm muhteşem olacak. Şu anda havuzun orada arkadaşlar. Ben biraz No. Arkadaşlar, biz ortadakini kesmiştik. Mrs. Evet. Bu nedir? bilmiyorum. Hala aynı arkadaşlar. Çünkü yapamadık. Sandalyenin ayağını keseceğiz. Tekrardan başlıyoruz. Öf
Öf ya. Çirkin kadın seni. Seni yere yapıştıracağım, sen dur. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Küçücük bir kediyi hapsetmişti. Hala intikamımı alamadım. Hala rahatlayamadım. Evet arkadaşlar, tekrardan testereyi almaya gidiyoruz. Sandalye burada. O sandalyeyi keseceğiz bence. Ha. Bakacağız. Kapana bastık arkadaşlar. Kapan. Bir şeye bastık ama arkanda mıydı? Ben kapan göremiyorum. Aa, ben gördüm sandım ya. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ama dur, Scare Teacher şu an tamam içeri girdi. Bahçede değil. Bahçede değil arkadaşlar. Hemen gidiyoruz kesmeye. Hemen. Arkadaşlar şezlongları değil ya. Şezlongları kesiyoruz. Kestiğimizde oturmuyor. Oldu. Vallahi Evet, oldu. oldu. Evet, şu anda Mrs. T'den kaçmamızı istiyorlar arkadaşlar. Mrs. T birazdan yere yapışacak arkadaşlar. Önce ona küçük bir sürpriz yapalım mı? Hemen şuraya basıyoruz Cindacığım. Mrs. T'ye ding. Çok güzel oldun. Çok yakıştı. Robot dansı. Aynen, robot dansı. Orada biraz oyalansın arkadaşlar. Deli ya, nasıl oynuyor bir de. Kestik sandalyenin arkadaşlar ayağını. Şimdi Mrs. T gelecek ve sakız gibi yere yapışacak. Cindacığım ne yapıyorsun? Hayır. Yere. Evet, şuradan izleyebiliriz ya. Gidiyor arkadaşlar. Git bakalım. Evde de maşallah. Geçmiş olsun Mrs. T. Kafanda yıldızları şişiyor arkadaşlar. Geçtik bu bölümü. Evet, devam ediyoruz. Değil mi? Evet arkadaşlar. Renk diye bir şey diyor. Mrs. T Ne diyor? şöminesiyle ilgili bir şey ama tam anlamadım arkadaşlar. Evet, Mrs. T şu an üşüyor. Şöminenin önünde ısınıyor. Söndüreceğiz seni. Bence başka bir şey. Evet arkadaşlar, find something to blow up the fire bilmem ne. Evet, şimdi şömine ile ilgili bir sürprizimiz var. Önce ne bulmamız gerekiyormuş Cindacığım? Muhtemelen benzin. gaz bulacağız arkadaşlar. Bunu alacağız. Şöminenin içine dökeceğiz. Sikeri. Evet, aynı bizim dediğimiz gibi Cinda. Gazı şöminenin içine dökeceğiz arkadaşlar. Mrs. T üşüyünce şömineyi yakacak. Sonra ne olacak Cinda? Bam! Mrs. T havayı uçacak arkadaşlar. Evet, şimdi gidip Mrs. T nerede Cinda? Aa, orada yangın mı var? Şömine. Ha yok. Koş şömine. Kaçıyoruz arkadaşlar. Mrs. T bizi gördü. Cinda ne yapıyorsun? Arkadaşlar Cinda çıldırdı, Cinda delirdi. Kaçtık tamam. Saftirik, sen bizi hala arıyorsun. Cinda kaç, geliyor. Görecek şimdi, yukarı çık. O gitsin dışarıda böyle saçma sapan bir şeyler yapsın. Ona bir sürpriz yapalım. Hemen sana bir sürpriz patlatalım. Afiyet olsun sana, sarı çok yakışıyor Mrs. T. Evet arkadaşlar, o orada oyalana dursun. Hop. Biz hemen içeri gidiyoruz ve şöminenin içine gazı döküyoruz arkadaşlar. Mrs. T üşüyünce yakacak ve bom. Cindacığım hemen. Patladı. Cinda ne yaptık? Bir dakika, bir daha deneyelim. Arkadaşlar Biz patladık, uçtuk havaya. Şimdi ne yapacağız bilmiyoruz Cinda. Götür hadi, tekrar gazı al. Bir dakika, ne yapmamız gerekiyor? Söndüreceğiz mi? Söndürecek miyiz? Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Tekrardan gidip gazı alıyoruz. Evet. Almamız gereken şey gaz mıydı acaba Cina? Biz mi yanlış yaptık? Arkadaşlar biz anlamadık. Bu bölümü geçen varsa lütfen yorumlara yazsın. Yazmasın. Yoksa başka bir şey mi? Bu ne? Ama hayır, gaz var burada ya. Evet, gaz var. Ne diyor? Ne yazıyor? Bunu bir alsana Cinda. Ya. He, aldım. Tamam. Ne yazıyor? Şimdi şöminenin şöminenin yanına bir götürsene. Evet, götür. Dökme ama içine. Oraya bir yere bırak. Arkadaşlar oraya bir yere bırakacağız Hayır, bence. içine. Hayır, döktük az önce, patladık. Orada bak, Mrs. T'ye bak. Hello Mrs. T. Mrs. T nereye gidiyor? Mrs. T mutfağa girdi Cinda. Sen
Sen git Mrs. dışarı çık, gez biraz. Jinda. Göz. Bence bunu ne yapacağız? Buraya mı koyacağız? Koy. Find. Ama hayır. Jinda koş. Hayır. Arkadaşlar yakaladı bizi. Geçemedik ya. Jinda nasıl gördü o bizi ya? Arkadaşlar son bir kez deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mutfaktan Jinda aklına geldiğini söyledi. Suyu aldık. Evet. Önce suyla ateşi söndüreceğiz. Sonradan gaz dökeceğiz. Ama gaz almadın Jinda. Jinda neredesin? Gelecek şimdi. Şu camdan atlayacağım. Atla bakalım. Şimdi Allahu Ekber. ödümü kopardın ya, gel sandım. Şimdi gideceğiz, bir de gaz alacağız arkadaşlar. Önce ateşi söndüreceğiz suyla. Evet, sonra oraya gaz dökeceğiz. Sen yap. Oyala aynen. Sen Burada biraz oyalan. Sen burada biraz oyalan, takıl. Bizi iyice sinir ettin çünkü. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar gazı bunu almaya. hak ettin. Francis kocası. Çok yaşama scare teacher. Kötü yaşa. Evet. Şimdi hemen gazı alıyoruz. Evet, hemen git ateşi söndür. Sonra oraya gaz dök. Scare teacher dışarı mı gelecek acaba arkadaşlar? Şimdi nerede? Yukarı mı çıkıyor? Yukarı çıkıyor Jinda. Yukarı çıkıyor, sen direkt Gel çıksın bir şey olmaz. tamam gitsin işte, bizim işimize gelir. Evet arkadaşlar, scare teacher gidiyor. Sikero. Arkadaşlar. Sikero. Jinda'cığım hadi git. Sen buradan nasıl görüyorsun? Arkada gözleri var. Tam gitti dur. Yukarı çıksın tekrardan. Bay bay. Dur yukarı çıksın anneciğim. Yukarı çıkmasın. Yukarı çıksın, bir zaman gideriz. Aşağıda şu an arkadaşlar. Nerede? Ya. Nerede şu anda? Bak aşağıda. Nereye gidiyor acaba? Sen aşağıda durma. Yukarı çıkıyor. Geliyor. Yukarı gördü bizi Jinda. Nereden? Bak koşuyor. Sen oradan gel. Sen nereye gidiyorsun? Jinda sen niye öyle yaptın? Sana dedim yakalayacak diye. Kaç. Kaç çabuk. Ay Jinda inanmıyorum sana. Koş aşağıya koş. Hemen çık kapıdan, kaç. Ay uçuyoruz resmen arkadaşlar. Çık kapıdan. Açıldı. Ama ben sana söylemiştim Jinda. Dur burada şimdi, bekle dur gitsin. Ama sen yine aynı şey yaptın. Bak sen yine çıktın yukarıya. O da yukarı çıkacak, seni görecek şimdi. Bu Jinda var ya arkadaşlar, hiç korkmuyor ya. Ben burada ölüyorum korkudan. Yukarı çıkıyor, evet. Çık camdan. Bizi dinlemiyor. Şimdi aşağı atla. Of, direkt kapıya geldik arkadaşlar. Dur iyice çıksın. Görüyor çünkü arkada gözleri var, bu canavar gibi bir şey. Bir odaya girdikten sonra biz hemen gideceğiz. Ve şu işi halledip psikiyatri artık havaya uçuralım. Bizi dinlemiyor. Hadi git artık. Sapan olsa da şöyle taş atsak. Aynen. Hadi Sikeri hadi Mrs. D. Mrs. Evet Mrs. D gidiyor arkadaşlar. Gir artık. Ve gidemedi. Yürürken tın koşarken. Evet gitti, tamam. Jinda'cığım hemen gidiyoruz. Çabuk. Önce suyu söndüreceğiz arkadaşlar. Suyu söndürdük. Şimdi kaçıyoruz arkadaşlar. Hallettik. Yok, camdan atlamaya gerek yok. Üşüdü mü? Üşüdün mü sen? Üşüdün de ısınacak mı? Evet. Mrs. T'den kaç çünkü seni yakalamak için geliyor diyor arkadaşlar. Şimdi kaçıyoruz. Evet Mrs. T şu an üşüyor. Birazdan Mrs. T boom havaya uçacak sonunda arkadaşlar. Kurtulacağız. Hep aynı giyiniyor gıcık. Gıcık ya. Çirkin zaten. Evet gidiyor arkadaşlar. İzliyoruz şu anda keyifle. Saça bak, kaç yıldır taramamış acaba? Mrs. T. Bebek. Mrs. T ısınmaya gidiyor arkadaşlar. Öyle bir ısıtacağız. Onu öyle bir ısıtacağız ki arkadaşlar. Kendini Satürn'de bulacak. Gidiyor şu anda. Hadi artık sabırsızlıkla bekliyoruz. Sen bir bebeksin. Jinda şimdi kapıda bekliyor. Evet yakıyor şömineyi. Mrs. T siyahi oldu arkadaşlar.
Onun sonunda patlattık arkadaşlar. Oh, içim rahatladı, yemin ediyorum. Bir türlü geçememiştik bölümü. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.